sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umaymang tadadal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam. Ti pakasaritaan nga intaikan biag kita, ket nagapu iti pagayam, akayat na ti agpailinged iti nagan a Cynthia, nga iti agdamaket adda ijay Singapore. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, ilinged na kumalatan iti nagan a Cynthia, may saak nga OFW ditoy Singapore. Addaan asawa ken dua nga anak di tapagilyan tayo a Pilipinas. Iti unos ti 10 atawan a panagden nami iti asawak, makunak asa anak a nagbalin a naragsak. No apay a naibagak ti kastoy, palubusan nakman nga rod tapno inak istoryaan dagiti paspasamak. Rugyak nga roden ti agsalaysay. Addan ti asawak. Sino tinakarit, ha? Rumuar, ti makabal, taggubal kami. Agpipinalas tayo, ano kayo? Okay, tigo na kayo. Mabuti ka. Awan, tikabutan ko. Awan! Ay na Diyos ko, napartak manin ti asawak. Aglaaw-laaw manin ijer. Ay, nakababain ka dagiti kaaruba. Oray kumamit no saan adis orasan itirapi. Ite, kaon mo, awan sa sabitay ko'y biyag. Minobos ko't oras sa naglambas iti araw. Ay na talaga amang babainday ta, Anuel. May man. Rumag na malalaki. Oh, takrot tayo magjayam. Takrot tayo! Awan makabal kanyak! Anya ka din, Noel. Agparbang ka kumamat. Dis orasan itirabiin. Makadisturbo ka kadagiti ka aruba. Sasawamat siya, Cynthia. Tumal na nga mo mga dita. No di mo kaya tutubang nga. Isi na kanto ba? Hindi nga natagalan na. Hindi nakpakibiyangan. Aramidag tigay kayad kong. Noel, nakababain ka dagiti ka aruba ti kastangar aramidam. Kayat mo aya nga idarumda ka manan gapo iti panaglaaw-laaw mo iti teng-teng nga na trabi. Talaga ko na. Anay ko. Gunam. Nung ko na ka, tumal na ka. Tumal na ka. Nawadam! Cynthia, bakit? Cynthia! Pero basta tilangam. Sa dino tinagapwam. Kas lagdardaras ka man. Bakit? Mag-isagana kayo ti pagsukatak. Itilas ud di makaduhin ko. Dumapya ka sa pulanta. Ikargam iti traveling bag. Kalpasan na. Magnaka iti likod. Alaklab iti lukan. Urayan na kidain. Ha? Anya, angam apay. Awakan yung tadupayas ako. Basta tumpalin ti bagbakan ka. Alang agunay kan. Anya ti makagapo. Ibagam, iti kasta amok mater aramida. Ay, unay kan aya. Adda ka namang pirpiro kanyak. Asino? Amang ano dagiti nakaringker ko iti palutan iti namin sa ngaltaw. Isopartakam taggunay Cynthia. Amang ano makita data ditoy. Ay, o sige, mabiit lang ang ngarod lakay. Sa dino ti ayan ti asawam, Cynthia. Adda di talikod nanang, agin indayon iti sirok ti mangga.
Anya manen ayat ti inaramid ti asawam ti imay kayo manen nagpakni dito'y balay. Adda ka numanin binugbog na ijay lugar da nanang. Anya? Sinaorda ka nung amin iti nagtutulagan da apos na. Iso nga impakat namanen ati kinabarumbado na. Ay una yan. Kat imbag ano di da birukan ti asawam. Kaya't ko asawan, ang mga nubal sundan daw gapo iti kasjay nga inaramid na. Day tamot nga rod ti kanayon nga idandanag ko nanang. Apay, saan ka di akabaalan abagbagaan da abalayan? Awan met mabalinan da nanang. Ngamin, adayo an naturturay ni Noel. Anay ko! Gusto ko mamatan, Noel. Maasi ka. Among lang arudan na masigo ka. Ngam kabilin naklatan. Gusto ko man pangasim. Masiguradong ka di asyak ti ama ti sikog mo. Ha? Noel. Ang mga noodamot sa bali apa kinanaigam. Kabayatan ti kaawan ko diti balay. Anya ka ka di, Noel. Sikat ti ama tininawag. Awan sa bali alalaki iti biyag ko. No saan lang asika. Among dayta. Hindi kag sangit-sangit. Anay ko, Timag. Di mo tiritiran, pangasim. Masaksakitan anak, Noel. Ika mo man tingiwat mo, ha? Maringringak iti kas taunay. Tumalnaga ko naklan. Kaya mo ba? Tibok ko. Di na pungutan, Noel. Anay ko. Siguradong laing sa bali alalaki mo, ha? Tano bilang madoktarak nga dadalakim. Tanlaing tati maramanam. Nawatam! Nasaya at mat na nakariing ka, Noel. Anay ko, nagsakit tulo ka. Oh. Kastang unay manen abartak mo, idirabi. Ay, ako pasensyakan ba kita? Diyak malagit-agit inakarami ko. Noel, pangaasim. Husto kumamat din ti panagin inom mo iti arak. Uray kumamat no di nakabilan. Ay ko. Uwan. Diyak pa lang uminumita. Kasala hangover namin. Aywan. Nakaluto ka din. Mabisinak sa. Di mo kumamat iyalang-alang ti ibagbagakan ka. Para matlaang iti pagsaya atam ti bagbagak, Noel. Uwan ka di. Nala. Ingka nga rin isagana ti pagar mo sa ranta. Mabisinak una yan. Anya nga taaya. Ti kasayaatan nga namidin ta iti anak ta bakit. Iti kasta. Agbalbaliwan iti kasta nga alabid na. Hay, day tangarod matikan ayon ko asaludsudan lakay. Ti amaw, agbalbaliwan, gaputan ng asawan. Saan man? Tanakarkaro pa'y din ti kinamamartik na. Kiti made, kabilin na pa yan, kasawa na. Ay, kinapodno na, kagap-gapo ni Kapitana dito'y balay lakay. Tapi nga may di Kapitana bakit? Ada kanu lalaki anapan nagreklamo ija barangay hall. Binugbog kanu ni Noel. Anya? Ne, sino nga ikanulay ta lalaki? King taga ano? Taga kabangibang a barangay lakay. Kat asawa kanu ti babae ti anak ta. Anya? Kaya't mo asawan at na babae ni Noel? Ay, aging gaita. Kasladyak payla ang mamati kadagiti na amuak. Agam husto ka lakay. Adda babae iti anak ta. Naamuak amin dayta ka ni Kapitana. Nasking ama kasalitak di anak ta bagay. Saan na rumban tagas tonggar aramigin na? Apay, anya tinapasamak sincha anak ko. Tiniliw dagiti pulis ni Noel, nanang. Angam, apay, anya ti makagapaw. Adda manen guluan na pasamak idirabi ijay ili. Kat adda nalawanan ni Noel. Nadonor ka no ti rupa ti binugbog na.
Iso ang nagdarum ti pamilya ti biktima. Diyos ama na nga ase. Saan lang nga dayta? At dapay may sana amuak. Anya dayta anak ko. At da babae ni Noel, nanang. Nay, kasanom ko maanaamuan anak ko. Kadwa dagiti pulis ni Kapitana itay. Kat naibaga na ti reklamo ti may papani ti asawa. Ay, Ngamuray no kasta. Masapul ang makarwarmat lang ni Noel iti pagbaludan. Nang runa kat umadalhin ti panagpasngay ko. Cynthia. Anya ti aramidan tayo, nanang. No saan tayo ang makapagpiyansa? Sigurado ang mabalot ti asawa. Mala, di kan agsangit anak ko. Bayam takasaritak ni tatangyo. Pagsaritaan no anya ti rumbang nga aramidan tayo. Anay ko. Ti tiyan ko. Ne, apa yan, Cynthia? Nagsakit ti tiyan ko, nanang. Tulungan dak ko, ma. Anay ko. Ay, Diyos ko. Amang ano aganakan. Kumusta kayo matan ka ni Noel, anak ko? Kasla nabayag matan nga awan na kairamramanan na agulo. Naku na yun, nanang. Banag apagyamyamanak unay. Manuabulan matan manipod ay dinaudi agistay na nakabaludan. Malaksid iti dayta. Saan mat unayan nga agin inom iti arak. Tunggal sumangpat nga agapo iti trabaho na. Aw-awiran na mat ti anak mi. Kasi ita, awit-awit naman ni baby. Ay ket, nasayaat nga rod ano kasta. Napabot ngan siguro idi tiniliw dagiti pulis. Nalabit akasta, nanang. Imbaglaangan ata ada nangalaan nyo iti kwarta a pinagpiyansa na. Kinapudno na, nanang. Madamapay lang ang abay-bayadan mi ti kwarta nga inutang mi. Anausar na iti panagpiyansa na. Kasta aya, kunakno nang tedda abalayan. Wan, nang tedda. Ngam kurang. Iso ang kapilitan nga imutang kami. Ay, saan abali Tinapatag ita, nagbalbaliwan ti asawam. Sapay ko mga rod tapod no ang nagbalbaliwan ni Noel, nanang. Kaya't mo asawan, masikog ka manan, bakit? Wan lakay. Ay na, nagsayatan no kasta. Agbalinan adwa tanak ta. Sapay ko ma, tababae mo't ni may kadwa. Wan nga rod lakay. No babae ti may kadwa, uray huston ti dwa nga anak ka. Ha? Ne, apay nga. Wan iti kasta, saan tanto amarigatan para iti panagadalda. Ne, kaslatagi ba si tumatlaw na yung tigkabailak, Cynthia? Ha? Ay, saan mo't nga iti kasta? Ti kayat ko asawa. No di mo kayat ti adu nga anak. Agsinatan. Noel. Di naklapdan iti pagragsaka ka. Tanulapdan na. Agbabaya. Anya? Sana ka mga raprabak, Cynthia. Dayta kumatikanayon alaglagibam. Noel. Oh, apay. Kasladyak mo tan makikita ti motor. Sa dino ti ayan na. Ha? Ay, kwa, bakit? Nangipanam iti motor, Noel. Awan bibiyang mo. Kun maysa, apay aya abiro kam tibanag nga awanen. Anya ti kayat mo asawan. Awanen! Inlako kong! Ang apay. Amom ka di ang nagrigrigatak tinaigatang iti daya ang motor, ha? Sa dino tinangipanam iti naglakwam, Noel. Sa dino. Aday ta ka balan, Cynthia. Agaramid ka manan iti jak magustuhan. Apay, anwam ko mati kwarta. Tumal na ka na. Nung ko na tumal na ka na eh. Anya? Ay. Tasyak pa yan ti agaramid iti di mo magustuhan. Kat no si kamot ti agdadatang anak kabasol. Sardeg anak man si ka, Cynthia. Ha? Unay kamatan, Noel. Kunak man no nagbalbaliw kan. Ngam saan mat gayang. Sumardeng kan. No di ka payla sumardeng. Pagtalawin kan diti balay. Anya? Nalawag mat siguron, tinangag mo. Planok ti agabrod, nanang. Agabrod ka ko nam, Cynthia. Wala nang. Kat no bilang mapagasatanat. Ibatik kada kayo dagiti anak ko. Ammo ka din ni Noel day ta apanggab mo, anak ko. Saan, nanang?
Kan may awan panggap ko amang ibagakan ko niya. Ha, Sigurado nga min adinak palubusan. da abalayan ngay, nasaom ka din kadakwada? Kasaritak to ida pa man ang makaawid ak ije balay nanang. Ay, sikati makaam mo anak ko. Namnamaam nga adda kami laang kanitatang mo itilikudan dagiti planom. Nulakit di ta iso ti amom apagsayaatan yo, di iso ti aramidam. Angam nay, panunutam kumapay anaimbag dagiti addang nga aramidam. Iti kasta, awan to ti pagbabawyam intundom teng ti aldaw anak ko. Wana nang, di kayag danang, amok tar aramida. Nabartak ka man. Oh, abay, ang darik lamom, ha? Kastamla ka din aka na yun, ha? Noel, mapmapanan titawan, dumakdak ka lang dagiti anak na. Panunutom kumamot ti panagadalda. Awan parikot iti dayta, Cynthia. Kabalak kita pagadalang kunak manen. Malumat lang nga iti lapis kin papel nga usaranda. Kabalak na tagatangan. Nawadap. Isa siya. Di nagtagtagibas sila na. Bayad ang ganto ba? Ay naawan mo, Noel. Dadaulan ti ulong gapo kadagiti bisyom. Di mon amot itang abon. Oh! Tumalala ka man! Tapnam mo! Kabailan ka ngay sinano kahit ko. Isa tumalala ka na. No di mo kahit asinaan ka. Ha? Ha? Pumanaw kahit isang wanak. No di mo kahit agabiling ka. Panaw! Miss F, nalpas ko nga inasikaso amin dagiti papeles ko adi na pulos nadlaw. Sanan tulaangan na amuan idi adda akon dito'y Singapore. Tunggal umawagak nabarbartek ket karit-kariten nak iti sina. Iti na minsan nga iaawag na jakon nalapdan ti unget ko. Isu at tinutupak ket inbagak ken kuana nga agsina kamin. Isu na laeng tatunggal kasaritak dagiti anak ko kasla adayon ti riknada kanyak. Kasla ti kayat daket makisinnublianak iti amada. Tinasakit sadakla ichat wenno awagan no adda ibaga wenno masapulda. Atapen da paykit din nga adda kano sa bali a lalaki ditoy ballasiw taaw nga iti kaano man ket jakpulos na panunot ti maaddaan iti karelasyon. Miss F, anya ka di ti rumbeng nga aramidak. To'y pagayam mo, Cynthia. Ken ka pagayam, Cynthia. Dakkel akarit iti biag ti maysa nga OFW. Nasakit a panunutan a nagsakripisyo ka nga inmadayo para iti pagsayaatan da. Ngem sikanto pay laeng ti kaslaad da basol na. Ti makunak pagayam ko agurnong ka. Ited mo ti sustento dagiti anak mo, ngem mangibati ka iti paraken ka. No may papanmet iti kunam apan nakisinamon iti asawam, adda amin ken ka a desisyon pagayam ko. Panunutem dagiti mabalin a mapasamak no makisina ka ken rumbeng nalaeng a nakasagana ka iti amin a mapasamak. Kang runaan iti amin, di mo kumaliplipatan ti kumararag iti Diyos. Patsek, nga iturong naka iti husto a desisyon mo iti biag. Alakastan pagayam, Cynthia, ket pagyamanak unay ti ingka panagsurat, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag.